Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi dengan saya di channel Nailmuna Indonesia XTC. Jangan lupa kalian subscribe ya. Terima kasih. Saya akan memberitahu obat yang sangat ampuh ya, untuk sirup obat batuk dan flu untuk anak-anak. Terima kasih. Saya langsung mengecek obatnya. Nah, ini guys obatnya ya. Kalau kalian mau beli nih, aturan pakai 6 tahun 2 tahun tuh ya. Tuh kita baca di sini ya. Ini PT Konimax OBH untuk anak-anak yang batuk, batuk lah ya. Tuh. Kalian bisa beli di supermarket, minimarket, toko obat, apotek dan lain-lain. Ini pemberitahuan dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.